Demata, hiri une taoulagat it isolim ur gelaouen di yehek neue gwechlet ar redenao. Met chet en pen, chet tu dwe rio ar vro. Ur gant aouen, hag ur li pas zo bremañ gant a redadeg hag a lojo d'an neiz a vizme deus lannuon evit ouzpen 10.000 kilometrat rededai la adou en dro da vreiz. A raperien plus a foen hag ar ganerez nolwen korbel o deus ken labouret da grouien ton evit an degved abaden, un emgav a bouez evito. Me mo skrivet evit ar redadeg genta tout an desten a oa barz ar vaz test. Setu viton un dra ar wezel tre digout an degvet brema a gwelet ez oubet kemen, braset kemen pur da houlse oa daou bedri devez e pade a 5 kilometrad nous on ket, mais dija e se blant e be a ormel tra. Tout sa même ke an vet ke mese ar vro hep ar redadeg quoi. Gur oem daou zegler pa ebe krouet. Setu un dra un emgaf meur même estra. Triver vla goude ne ket chinchet rekipe a redadeg. Gwerza kilometrajou, evit ar c'hantaou er skolioù diwan ar aktresou fetis vid ar brezonek, a var ar memestro rei ur skeudenn pozitiv el eus ar yez, daoust d'an diesterioù da zerc'hel nei beo. Laouen da gana e brezonek da redek agal pa veselet da skeudennoù ar redadek pez a dev e sonj an dud ato e an dud ar mousc'hoarzou. An dud zo laouen da veñari, a se zo poezustre ar brezonek ne zim deus ar skeudennoù. An daouvil daour an 4 kilometrat war nugen vo redet a ila adou evit mont deus lannuon da naonet zo e gwerzh war ar redadeg pik bezedaj. Kou haïwank de bebouet, un an ka ouzei dou falhat. Mil a bouez ar mar vi sevenandur a tros prud ar vretonnet. Ur gelaouen di yehek neue gwechlet de nenaon zo just oa idan boudem banet, hanme de naia, un ur zeuve an zo tuhet. I porritch beret sans fiek, i eue un an ar ore viu. Piu, sel d'or piu. I breh, i kleuver konz hag ur marv a blind, Maxime l'Ancien an deus groit anaou de ger geuti ar varlani du kour. Pas son jan eus ma bugaleaj, ganto en ti farm ez eus ur barn historioù di war ben ar maro, mogenou ar maro da skouer gant Anatole Le Braz, neuze mes ozot gant mogenou historioù. Marget ge de nijinsen en deus lancet ur gelaouen di yehek di ar ben ar redenao, naia, un iveren jetan zo gwechlet d'ar marv el rezon. An iveren a zo, an ur diwezon a zo kuzet da la rede petra eo ar maro e breiz, a pegouir eo ar maro e pepler da skouer ez an fiek ez eus ur porz beret bihan, gant an iliz a gant an ti an maro. Naudou en ar vor ez eus unan ez an fiakrement hag unan e lanrivin hag a zo brudet tre e lanrivin ie. La kadarwel un istouerio kou mod modern, kroueng di ar redenao hag un nijin hengounel, chetu parle ur gelaouen naia, rak djouer dir marement, de gasser l'arbour de ben ima be secours Maxime ge Jocelyn Lyotard, un deus dorchtu med istoueriaou ge tu d'or vro. An einet noz, setu, ve klevet ar gaouen kreiz an noz, sanset e oa en drafal, e var fe unan barz ar vilajen, quoi. Arabat disrein dire diweat, pe gera endal, rele kaout loenet, chas du neuze a euliar an out hag a rele tagan an out, quoi. Ze moa desket gant fanch peru, quoi, donc skrivanier deus brodreger. Roazet ve, deus an tu al ar sort douetan zo, petra zo guir, petra neket. Embane de vo naia e mizimbrel. Gelet rei ar lanneurion d'izo leng a bep sort kredenao, kanenao hag objet daou di hortoz, de gompren dwell ya mispicial ur vretonnet ge d'ar marv.